Épisode 11. Sur la mort de l'empereur Charles VI, 1740. Il tombe pour jamais ce cèdre dont la tête défia si longtemps les vents et la tempête, et dont les grands rameaux ombrageaient tant d'états. En un instant frappé, sa racine est coupée par la faux du trépas. Voilà ce roi des rois et ses grandeurs suprêmes. La mort a déchiré ses 30 diadèmes d'un front chargé d'ennui dangereux ornements. Horace auguste et fier, un reste de poussière est ton seul monument. Son nom même est détruit, le tombeau le dévore, et si le faible bruit s'en fait entendre encore, on dira quelquefois, il régnait, il n'est plus. Éloge funéraire de tant de rois vulgaires dans la foule perdue. Ah, s'il avait lui-même, en ces plaines fumantes, que jeune ensanglanta de ses mains triomphantes, conduit de ses germains les nombreux armements, et raffermit l'empire, dès qu'il la gloire expire, sous les fiers ottomans. S'il n'avait pas langui dans sa ville alarmée, redoutable en secours au chef de son armée, punissant ses guerriers par lui-même avilis, s'il eût été terrible, au sultan invincible, et non pas à Wallis. Aussi, plus sage encore, et détournant la guerre, il eut par ses bienfaits ramené sur la terre les beaux jours, les vertus, l'abondance et les arts, et cette paix profonde que sut donner au monde le second des Césars. La renommée alors, en étendant ses ailes, eut répandu sur lui les clartés immortelles qui de la nuit du temps percent les profondeurs. Et son nom respectable eût été plus durable que ceux de ses vainqueurs. Je ne profane point les dons de l'harmonie. Le sévère Apollon défend mon génie de verser en bravant et les mœurs et les lois. Le fiel de la satire sur la tombe respire la majesté des rois. Mais, ô vérité sainte, ô juste renommée, amour du genre humain dont mon âme enflammée reçoit avidement les ordres éternels, dictez à la mémoire les leçons de la gloire pour le bien des mortels. Roi, la mort vous appelle au tribunal auguste, où vous êtes pesé aux balances du juste. Votre siècle est témoin, le juge est l'avenir. Demi-dieu mis en poudre, lui seul peut vous absoudre, lui seul peut vous punir.